Адыгэ джэгум ишапхъэхэр. Къашъом зэфищэгъэ кӏалэмрэ пшъашъэмрэ пчэгум зызэрэщагъэпсын фаем зэкӏэми тыщыгъуазэу къытщэхъу. Джырэ уахътэм егъэпшагъэмэ ащ игъэцэкӏэн къиныгъохэр къыпэкӏых. Пшъашъэм кӏэпхын кӏакохэр, ары пакӏошъ гъончэджхэр ащыгъэу джэгум къекӏуалӏэх, кӏалэхэр яакъыл щыуагъэхэу къэшъонэу ежьэх. Ижъырэ шапхъэхэм афэбэнэрэ ныбжьыкӏэ куп Мыекъуапэ щызэрэугъоигъ ыкӏи гъубдж пэпчъ гъэлъэгъон пчыхьэ джэгу къэлэ гупчэм щызэхещэ. Ахэм яеплъыкӏэхэм защигъэгъозагъ сиӏофшӏэгъоу Борэкъо Фатимэ. Илъэс заулэ хъугъэу гъубдж пчыхьэ къэс ныбжьыкӏэхэр мыщ фэдэу зэхахьэх, джэгухэр зэхащэх. Зэрэхабзэу, хьатиякӏомрэ пшъэшъэхэщымрэ пчэгур къызэӏуахы. Ныбжьыкӏэхэр къэшъонхэ къодыеу арэп зыкӏызэӏукӏэхэрэр. Адыгэ хабзэр, джэгу шӏыкӏэр, лъэпкъым къашъоу иӏэхэр, ахэмэ якъешӏакӏэ икъоу зэрагъэшӏэжьыныр ары анахьэу анаӏэ зытырагъэтырэр. Ащкӏэ узэрыгушхон къэгъэлъэгъонхэр аужырэ уахътэм ежьхэми зыдалъэгъужьэу аублагъ. Намысыр нахь къатекӏо хъугъэ, ешъуагъэ щыӏэп, кӏалэхэм гъончэдж кӏакохэр къырагъэкӏурэп, пшъашъэхэм якӏэпхынхэм якӏыхьагъи хэхъуагъ. Пстэуми къыздакӏохэрэр ашӏэ. Хьатиякӏом игущыӏэ зи шӏокӏырэп. Къушъхьэчӏэс лъэпкъхэм афэдэу пэсэрэ адыгэхэми лӏэшӏэгъу пчъагъэхэм къэшъо дахэхэр зэхагъэуцуагъэх. Ахэмэ ябагъэкӏи язэмылӏэужыгъуагъэкӏи нэмыкӏхэм къахэщых. Ижъкӏэ джэгу утыгум къыщешӏэрэм къашъом итарихъ, къешӏэкӏыгъэ шапхъэхэм зызэрэдишӏыщтым ащыгъуазэщтыгъ. Джырэкӏэ зэхэщакӏохэр ащ къырагъэгъэзэжьыныр ары зыфаблэхэрэр. Шъыпкъэ, джэгухэм къащышъонхэмкӏэ гъэретэу непэ ныбжьыкӏэхэм яӏэм лъэшэу хэхъуагъ. Пчэгум къихьан амыгъотэу зыщыхъугъэгъэ зэманри зэкӏэкӏуагъ. Ау уахътэм ифэмэ-бжьымэ къешӏакӏэри зэшъхьащигъэкӏыгъ. Чӏэнагъэр ары ныбжьыкӏэхэр непэ зылъыхъухэрэр. Ижъкӏэ нахь къызэшъохэ, нахь сяплъэу, нахь дахэу къашъох ыкӏи нахь тэрэзэу адыгэ хэлъыр ахэра, джахэра къашъохэр нахь тэрэзэу. Ыджыр ныбжьыкӏэхэр ежьхэмэ ядвижениехэр къахагъахьэ, ахи ари дахэ, ау нахь жъыныгъэ нахь дах. Нахь ящыкӏагъэу ябгъэшӏэн фаер кӏо уиӏэпкъ-лъэпкъыр зебгъэкӏонэу зебгъэсэныр ар афэдизэу къинышхо кӏо къины, ау зебгъэсэн плъэкӏыт сыд фэдэри гущыӏэм пае мышъэри къашъо ягъасэгъуагъ зыгорэм риӏуагъэу, ау къэпшӏырэр къашъоу къашӏырэм купкӏэу хэлъыр, шапхъэу хэлъыр теоретически зыфэпӏотым фэдэу ныбжьыкӏэхэм ашӏэн фай. Ахэр зэкӏэ тишӏэныгъэлэжьхэм атхыгъэу, къатхыжьыгъэу профессиональный хореографэу, балетмейстерэу мары республикэм исхэм ахэр зэкӏэми упчӏэжьэгъу яфэхъумэ е ахэм лэжьыгъэу ашӏыгъэхэм кӏырыплъхэзэ зэрагъэшӏэн фаеу сэ сэлъытэ. Къэшъуакӏэр зэтырагъэуцожьыным пае ныбжьыкӏэхэм шӏэныгъэ зиӏэхэр джэуапэгъу ашӏыгъэх. Хэукъоныгъэхэри зэӏукӏэгъу десэм иублапӏэ псынкӏэу къыщынэфагъэх. Бзылъфыгъэу къыздашъорэр нахь шъхьащэшхо фешӏы ыӏоти, кӏоти, ибзылъфыгъи къакӏоти, моущтэу еплъызэ, ынэ тыримыхэу къегъэзэжьти, ар шъхьащэшхо бзылъфыгъэм фишӏырэр ары къыригъэкӏы. Афэдиз щыӏ, къэуцухэшъи, моущтэуи къырагъэкӏэуи. Сэлам рихым фэдэу ешӏы, етӏанэ къашъуи къырагъэкӏы. Пшъашъэр къэшъо ужым зигъэкӏотэжькӏэ ыкӏыб фимыгъазэу зыдэщытыгъэ чӏыпӏэм нэс кӏалэр къызэкӏакӏощтыгъ. Къызысыжькӏэ зызэпригъэзэни уцужьын фитыгъ. Хэщри пшъашъэм къыпэгъокӏынышъ, къэшъуакӏохэм ясатыр хищэжьын фае. Джащ фэдэу къашъохэ зыхъукӏэ ӏэр инэу зэрэзэӏамыщыщтыгъэм, къызэрэдамыщаещтыгъэм Нэныжъ Айдамыр ныбжьыкӏэхэм ягулъытэ нигъэсыгъ. Утыгум узэрэщызекӏон фаер, къашъом гъунапкъэу иӏэхэри ныбжьыкӏэхэм афиӏотагъ. Ай къытфаӏуатэрэ мы цӏыфхэм къытфаӏуатагъэм бэ ашӏэ, тэ тхэзыжьхэри къытагъэшӏэжьыгъ, гъэшӏэгъоны и тшӏы зэпытыгъэн фае афэдэхэр. Тхьам ӏомэ джыри зэӏукӏэхэр нахьыбэрэ тшӏыт. Нахьыби къетщэлӏэт. Ай гупшысэу хэлъы къашъом мэхьанэшхо иӏ, цӏыфхэр зэблагъэу ешӏы, уиадыгагъэу адыгэ лъэпкъыр къеогъэшӏэжьы, нахь пытэу мэхъужьы. Анахь цӏыкӏу дэдэхэми ныбжьыкӏэхэм зэхащэрэ джэгухэр якӏасэх. Лъэпкъ мэкъамэм лъэ цӏыкӏухэр аригъэӏажэрэп. Джырэкӏэ ныбжьыкӏэхэм зэшӏуахырэ ӏофыгъо иным кӏуачӏэ иӏэу зэтырагъэуцожьмэ, ащыгъум гум илъыр лӏэужыкӏэм зэрэлъыӏэсыщтыр гъэнэфагъэ. Борэкъо Фатим, Шъэджэшъэ Азэмат, тхьамафэу икӏырэм. Джащ фэдагъ мы тхьамафэр. Сэ хъяркӏэ сэӏо, чэщ рэхьат къышъокӏу.